Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw ai Hkrismat rai u ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalahpung Ginjaw, KBC Muna Kyik Hkai Magam Dap kaw nna woi awn galaw ai, KBC Nsen Muna Online TV News lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw na, KBC ginjaw, ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe, ngai Lawng Woi Hkawng Naw kaw nna tang madun mat wa na re. Shawng nnan KBC ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. KBC a gaw da ai tara hte hkan sa ra ai tara bawng ban hpawng shiga, ndai shiga ni hpe Maran Naw Di Awng hku nna shalai ya na re. KBC ningbaw amu madu ni woi awn ai hte, KBC a gaw da ai tara hte hkan sa ra ai tara bawng ban hpawng hpe, 2025 ning, December 1 ya kaw na 5 ya laman, Malaysia mungdan, Bayu Beach Resort hta angwi apyaw galaw la lu sai. Sarama kaba Lahtaw Ja Nan hku nna consultations woi galaw ya ai hte, KBC a gaw da ai tara hte hkan sa ra ai tara hpe agri agrai bawng ban la lu sai re. Ndai bawng ban da lu sai gaw da ai tara hte hkan sa ra ai tara hpe du na, KBC EC kasa hpawng hte hpung shawa zuphpawng ni hta matut tang shawn ai hte jai lang sa wa na re lam chye lu ai. Ndai bawng ban hpawng hta KBC ginjaw magam gun ni, ginwang amu madu ni, KBC EC kasa ni hte laksan saw shaga da ai sara kaba ni, 40 tup shang lawm ai hte bawng ban da lu sai re. KBC a gaw da ai tara hte hkan sa ra ai tara bawng ban hpawng hta madu buga rai nga ai, Malaysia Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung, MKBC kaw nna, kanu mungdan kaw nna du sa wa ai KBC EC magam gun ni hpe, Wunpawng htunghking magun shat lit gun jaw gun ya ai hte, laksan wunli la, akyu hpyi la ai lamang hpe alak mi galaw la lu sai. Ndai KBC a gaw da ai tara hte hkan sa ra ai tara bawng ban hpawng aten ladaw hta, dinghkrai hku nna, TKBC Japan, KCBC Japan hte Malaysia buga hpung hku nna, lusha hkungga hte shang lawm daw jau sai ni yawng hpe grai chyeju kaba sai lam masat ka da ga ai law. Yawng a ntsa hpan Karai Kasang matut lam woi nna, shaman chyeju jaw ya nga u ga law. Ya ten kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Lahkawng lang na num ningbaw ningla sharin hpawng shiga. Puta-o ginwang num kawmti kaw nna woi awn galaw ai, lahkawng lang na num shawa sharin hpawng hpe, December 9 ya kaw nna 12 ya laman, Mahtang Baw buga hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta sarama kaba ni sa du sharin ya ai rai nna, Puta-o ginwang kata na kanu num ni marai 465 tup shang lawm ai hte, wu wu di di galaw la lu sai lam, Puta-o ginwang muna hpawn shiga jaw ai kaw nna matut chye lu ga ai. Christmas Carol Singing lamang hpe online Zoom hku galaw la lu sai shiga. Lawu ga ginwang, Yangon buga Yadaha hta, buga hpung kaw nna woi awn let, Yangon muklung kata hpunglawk 15 hpe online Zoom hku Carol Singing lamang hpe December 8 ya kaw nna 10 ya laman angwi apyaw galaw la lu sai lam, Yadaha muna hpawn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Lungbyi Hkung Sasana Ginra kawan la lu sai shiga. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna woi awn let, sasana galaw nga ai Lungbyi Hkung Sasana Ginra de, Waimaw ginwang kasa magam dap ni hku nna, December 3 ya kaw nna 9 ya laman, angwi apyaw sa du kawan la lu sai lam shiga na lu ga ai. Sa du kawan da lu sai buga ni gaw, langai, Tamu Hkung buga, lahkawng, Lauhkawng buga, masum, Lagwi buga, mali, Htangmaw buga, Gamhkawm mare hte, manga, Galam buga ni re lam, Waimaw ginwang muna hpawn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Hkap tau la ga ai pyengdau, Wi Hte Lam Hpaw Hpawng hte Christmas nawku lamang galaw la lu sai shiga. KBC a sutgan rai nga ai, jaw poi masat jaw bum hpe, Myitkyina Ginwang jaw bum shatsam shahtap komiti kaw nna shangut da lu sai. Hkap tau la ga ai pyengdau, wheelchair lam hpaw poi hte jaw bum shatsam shahtap komiti ni a Hkrismat nawku lamang hpe, 2025 December 10 ya jahpawt ten, angwi apyaw galaw la lu sai lam, Myitkyina Ginwang Muna Hpa-awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, Magam Dap, Ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC Nsen Muna online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page, chat box hte hpung ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.